Dói Þór Jónsson. Dói, eftir starpa byrjun í fyrirháleik, góða fyrirháleik og datt eiginlega á botninn úr þessu. Já, við byrjum leikinn mjög vel sko og það svona í þriðja leik þetta mistu aðeins stampinn. Mér varst að vera halda í við þá í fyrirháleik en ég veit ekki hvað gerist kannski í þriðja leik þetta. Það kannski erfitt að vera að spila fámönnum og háa tempói. En já, við kannski pössum ekki nógu vel upp á boltann í seinnáleik sem kannski, já, reyði úrslitum í dag. Svo svolítið gremmilegt að horfa upp á til þessi svo að Erik hann skorað 13 í fyrsta leiklut og svo bara búið. Já, þú veist, leið og maður hvað sett hann, hvað 4-3 eitthvað í fyrirhóðleik, þá fara að liða að dekka sem er skiljanlegt og þá þurfum við bara að finna leið til að koma honum aftur í gang og svona en það er já, eins og segjum. En svo stígaður upp eins og þú varst með stórleik 20 stíg. Já, ég bara, þú veist, við erum undirmannaðir núna og ég leið eins og við þurfti að stíga upp í dag og við þurfum bara að halda áfram. Það eru tveir útlendingar að koma inn í liðið og vera vonandi komin fyrir næsta leik og það er á móti Þór Þorlákshöfn og það er bara stefnan að taka þann leik. Það er svolítið spælandi að fá hérna nýja leikmann Jeremy og með að sé á fyrsta æfingu og þurfa svo að sitja á bekknum og horfa á. Já, það er svekkjandi en þetta er svona búin að vera að saga okkar núna á þessu tímabili. Það er með standamál en við getum ekki verið að grenja yfir því endalaust. Við þurfum bara að halda áfram og einbytta okkur næsta leik. Sitja bara í fjórhjólandri og leggja á staðið upp brekkuna. Já, það er eins og segið. Það er senasti leikur fyrir landsleikjahlé í næstu vikunum með Þór og það er bara að taka þann leik, það þýr ekkert annað. Við getum ekki verið að vorkina okkur að sé einhver menn meittir og okkur svona. Við þurfum bara að halda áfram. Lífið heldur áfram og það er svo sannlega gerir það. Og við þurfum bara eins og segja, halda áfram. En Íslandsmeistarinn í næsta leik, við höfum nú lagt á áður og gera það bara aftur. Já, þú veist, við sýndum það í dag að við vorum að halda í Keflavík sem er bara örugglega eitt af bestu liðunum í deildinni. Og við vonandi fáum við tvo báðu útlendingana inn í næsta leik og þá erum við til landsins líklegir. Tói, gangi ykkur. Takk að ég hella fyrir.